Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Haberler informatsion taqımı soñki adiseleri aqqında öz levhalarında tarif etecek. Studiyada men, Abdulla Aciosman çalışam ve bugün böyle malümatlar haberler programmamızda taqdim etile. Altın hazine ve Federal havfsızlıq hızmeti qara atiqiyatqa qarşı. 2018 seneniñ soñunace Aqmescitte daa bir mektep açılacaq. Filologiya fenleri teren ögrenilgen mahsus mekteplerniñ on taqımı Qırımtatar akademik teatri binasında birinci yer qazanmaq içün yarışta iştirak ettiler. Bu ve diger vaqialarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Ukraina radikalı İslâmovnıñ batalyonını gopnikler bandası dep adladı. Rusiyede yasaq etilgen Meclisniñ liderlerinden biri, Qırımnıñ aşayt ve energetik qamaçavınıñ teşkilâtçısı Lenur İslâmov cinaiy mesülietlikke celp etilmek kerek, çünki o anayasa mitinginde qırımtatar muhtariyetini añmaqnı talap etüv ile Ukraina akimiyetini şantaj etmege tırıştı. Böyle fikirni öz Facebook saifesinde Azov milliy batalyonınıñ komandiri İgor Krivoruçko bildirdi. Evelleri İslâmov bildirgen edi ki, eger Yuqarı Rada Anayasada deñişmeler kirsetilüvine qol tutmasa, Meclis qarar alacaq. Bu yerde söz İslâmov vade etken Ukrainadaki narazılıq meydanı aqta yürsetile. Mezkür yaznıñ tefsirlerine cevap bererek radikal İslâmov ile yaratılğan asker batalyonını Gopnikler bandası dep adladı. Başqa tefsirge cevap bererek o qayd etti ki, Meclis ziyadece diversion-partizan areketiniñ faaliyetini añdıra. Altın hazine ve Federal havfsızlıq hızmeti qara atiqiyatqa qarşı. Tavridanıñ merkeziy müzeyinde yañı sergi açıldı. Bu qadimiy antik ve orta asır abideler ve mezarlar. Olar qara qazıcılardan ve kontrabandistlerden tutıp alındı. Qırımnıñ milliy variyetini saqlap qalmağa yarımadanıñ mahsus hızmetleri yardım ettiler. Tafsilâtlar Sultane İstakayevanıñ levhasında. Got quşaq başları, keramik antik savut-sabalar, altın ve kümüş ilvanlar, tunç eşyalar, yüzden ziyade artefaktlarnı atiqiyatçılar degil de, Federal havfsızlıq hızmetiniñ hadimleri ketirdiler. Это цветное стекло, естественно, так сказать, ручного производства. Римляне достигли совершенства в его производстве, вы видите, богатство форм, цвет. Bu ise yañılanğan ekspozitsiya, Beyaz salon, mında Roma camından yapılğan unikal şeyler taqdim etildi. Olarnıñ arasında siyrek rastkelgen eşyalardan birisi, diatreta serlevalı bizans kese. Dünyada böyle keseler tek 50 dane, olarnıñ yapıluv usulı bugünki küngece sır qala. В основном предметы относятся к археологии Передней Азии. Есть уникальные предметы, вообще уникальные, имеющие такое музейное значение. Разные предметы. Вот эта коллекция, мы попытались ее полностью представить в этом новом белом зале. Ayrı diqqatnı Qırım got zenginlikleri celp ete. Özgün tunç grivna bilezlik, qadimiy zamanları erkekler onı boyunlarına taqıp yüre ediler. Qoyum ilvanlar, eski kapikler, quşaqlarnıñ qısımları o devirniñ parlaq özgünligini köstere. Вот эти браслеты, еще год назад мы не знали их назначения, теперь по аналогам мы установили, что это североафриканского происхождения бронзовые слитки в виде колец. Bu altın mañlaylıqnı ise qara qazıcılar degil de, atiqiyatçılar Demirci köyüniñ yanında taptılar. Qayd etmek kerek ki, dünyada bu ilvan tek eki nushada taqdim etilgen. Точно такой же, такая диадема со всеми украшениями найдена в Нормандии, в женском захоронении на берегу Ла-Манша в местечке Кан. И по этому случаю даже три года работала совместно украинская, ну, крымско-французская экспедиция, которая вела раскопки в Лучистом и работала на, вот, на этом могильнике в Нормандии. Zenginliklerniñ unikal sergini şimdiki vaqıtta saqçılar közeteler. Şimdi mütehassıslar tapılmalarnıñ yaşını ve peyda olğan yerini ögrenecekler. Sultaniye Istakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Bugün Qırım gümrük haneniñ matbuat konferentsiyası keçti. Müessiseniñ başı keçken seneniñ neticelerini taqdim etti. Umumen gümrükhane hadimleriniñ iştiraginen 48 kilo narkotik ve psihotrop şeyler tutıp alındı. Memuriy uquq bozuvları saasında eksilüv tendentsiyası ilân etildi. Eger 2016 sene 60% bozuvlar qayd etilse, keçken sene böyle bozuvlarnıñ sayısı 17 fayızğace eksildi. Но если говорить о выявлениях и результатах в плане особо опасных видов контрабанды, то с участием таможенных органов в течение 2017 года из незаконного оборота только изъято почти 48 килограмм наркотических, психотропных и сильнодействующих препаратов. Возбуждено 5 уголовных дел, возбуждено более 600 дел об административных правонарушениях. Bugün zemaneviy Qırım gümrük hanesinde 11 keçüv noqtası ve 8 post bar. Keçken sene devamında 400-den ziyade naqliye vastası ve 2,5 milliondan ziyade insan sıñırnı keçti. Объем внешнеэкономической деятельности по итогам 2017 года составил порядка 100 миллионов долларов. Основные торгующие страны 50%, 52%, если быть точным, приходятся на страны дальнего зарубежья, порядка 48% это уже идут страны СНГ. Matbuat konferentsiyada kadr deñişmeler suali de muzakere etildi. Yıl devamında Qırım gümrük hanesinde 3 konkurs keçe. Это касается именно непосредственно предъявления требований к стажу работы для кандидатов, которые претендуют на занятие вакантных должностей. До уровня главного государственного таможенного инспектора на сегодняшний день у нас не предъявляются никакие требования по стажу, вот, что позволяет, в принципе, большей категории граждан участвовать в этих мероприятиях, конкурсных процедурах. И уже по результатам оценки качества подготовки мы укомплектовываем те вакантные должности, которые у нас существуют. Qurucılar Qırım köpüriniñ araba yol kemerini yelden qorçaladılar. 190 elementten ibaret olğan inşaat kemerni tuta. Kemerniñ mahsus qısımları Keriç-Yenikale kanal üstündeki araba yolunı yel tesirinden qorçalaycaq. Bu qısımlar yerleştirilgende gemiler qatnavı toqtatılmadı. Çünki iş töpede alıp barıldı. Qurucılar yolda gidroizolâtsiya işlerini yekünleyler. Soñra ise yol hızmetiniñ hadimleri asfalt beton töşelüvine keçecekler. Qırımda şeker çükündiri urluqları saçılğan meydan artacaq. Şimdi yarımadada çükündir urluqları içün 100 gektar yer ayırıldı. Seneniñ soñunace 300-500 gektarğa urluqlar saçılacaq. Bu aqta köy hocalıq naziri Andrey Rümşin bildirdi. Nazirniñ fikrine köre, bu sene yahşı bereket beklenile. Agrariyler 1 gektardan 30 tsentner mahsulat cıymağa planlaştıralar. Климатические условия позволяют перезимовать и не в одной части. Нет, это только Италия, Швейцария может претендовать на такие климатические условия. Крым испокон веков выращивал эти семенники. Я лично это выращивал, когда был руководителем хозяйства. И получали хорошие результаты, хорошие были у нас показатели. И как семена были сеяны, также и штеклингами. То есть это целая технология, которая должна присутствовать в первую очередь наука. И наука сегодня с нами. Sirena davuşı Yaltanıñ ticariy merkezlerinde ve kinoteatrlerinde oquv tahliye keçirildi. Yanğıncılar deral telüke davuşına seslendiler ve mahsus tehnikanı yolladılar. Bir qaç tsisterna ve 25 mütehassıs işte iştirak ettiler. Oquv tahliyeni yanğıncılar becerdiler. Amma olar sakinlerni böyle merasimlerge ciddiy baqmağa çağıralar. Çünki yanğın kerçek olsa adamlarnıñ yaşayışı bu meşğuliyetler ile bağlı. Замысел был таков. Загорелся номер на седьмом этаже. Люди не могут эвакуироваться. Три человека были заблокированы. Мы их благополучно эвакуировали с помощью высотной техники. Вот она за мной сейчас сворачивается. Руководство оцениваю на удовлетворительно. Свой личный состав тоже оцениваю на удовлетворительно. Были небольшие погрешности, но это мы уже обсудим у себя и руководству тоже дадим подсказки, чтобы в дальнейшем такого не повторялось. Aynı böyle merasimler Keriçte de keçirildi. Hatırlatamız bu merasimler yanğın olğan vaqıtta özüni nasıl alıp barmağa yardım eteler. 2018 seneniñ soñunace Aqmescitte daa bir mektep açılacaq. Bor Çoqraq qasabasında reabilitatsiya etilgenler içün çoq qatlı ev qurulıp başlandı. Bundan ğayrı Aqmescitte polietnik merkez qurucılığı devam ete. Bu obyektlerde nasıl meseleler olğanı aqta nevbetteki levhamızda. Aqmescit yaşlar içün polietnik merkeziniñ qurucılığı devam ete. Bu obyektniñ ekspluatatsiyağa tapşırıluvı eñ ziyade eki yıldan soñ planlaştırıla. Mütehassıslar endi altı qatnı köterdiler, şimdi monolit yerleştirüvine keçtiler. Obyektte müddetten keç qaluvlar da oldı, amma şimdi vaziyet yahşı tarafqa deñiştirdi. Отставание у нас есть, но не малое, то есть по газобетону. По газобетону это можно нагнать буквально мгновенно. Из-за чего? Из-за того, что у нас в Крыму нормальный один, который делает газобетон. Yataqhane, dört qatlı kitaphane ve sportzallar bu merkezniñ tek küçük qısımıdır. Eki odadan ibaret olğan sektsiyada beş adam yaşaycaq, mında sanuzel ve aşhane olacaq. Zemaneviy yataqhane şaraitleri yahşı olğan çoq kvartiraları evge oşaycaq. Böyle yataqhane 760 insannı sığdıracaq. 48 квадратных метров на 5 человек. В одной комнате живут три человека, в другой комнате два человека. И в этой же секции все, что должно быть нужно человеку. Значит, кухня, санузел, но так, как в двухкомнатной секции. Bu ise 500 talebe içün qurulayatqan mekteptir. Onı Aqmeçet rayonında quralar o 2018 seneniñ dekabr ayında açılacaq dep vade eteler. Ekspluatatsiyağa teslim etilüv müddeti 3 ayğa sürüldi. У нас были отставания из-за грунтов. Вот, нам продлили его до конца этого года. У нас была разработка грунтов, потому что там чуть не указали не ту категорию грунта. У нас три месяца, ну, может, чуть больше работала техника, ну, резала грунт по корпусу А. Там скала, из-за этого нам чуть продлили по срокам. Mektep leyhada mına böyle körüne. Büyük stadion ve keniş azbar ile üç qatlı bina episi keç qaluvlar yoq etilecek dep vade etti Aqmescit memuriyet başınıñ muavini. Есть некоторые технические проблемы, которые мы сегодня рассмотрели, ну, обсудили с начальником участка, главным инженером данных объектов. Ну, вся необходимая помощь, которая будет нужна со стороны администрации города Симферополя, она будет предоставлена. И на ближайшем заседании штаба по вопросам рассмотрения объектов ФЦП данная информация будет доложена. Borçoqraq qasabasında ise çoq qatlı ev qurulıp başlandı. Onıñ yekünlenmesi kelecek senege planlaştırıla. Bu 9 qatlı binada 36 kvartira olacaq. Qurucılıq grafikke binaen devam ete polietnik merkezde ve başqa obyektlerde olğan problemler aqta ise şeer başına haberdar etilecek. Nariman Tarsinova, Виталий Голубев, Millet içün. Topraq ve mesken sualleri, qırımtatarlar toplu yaşağan yerler gaz ile temin etilüvi, grajdanlıq ve reabilitatsiya aqta vesiqalar elde etilüvi. Böyle suallernen bugün Qırımlılar Devlet Milletlerara komitet reisine Lenur Abduramanovğa muracaat ettiler. Пришла сегодня в Госкомнац к Ленуру Азизовичу по поводу... Я стояла 7 лет на участок в Перовском сельсовете, когда уже Крым перешел в Россию, оказывается, меня с очереди сняли. 7 лет простояла я зря. Потом сама прописана в Журавлевском, в Гвардейском поселковом совете. Пришла, стала на участок и встала на очередь на квартиру. 3 года я до сих пор добиваюсь, я не знаю, хочу узнать мою свою очередь. Только очередь, в которой я стою на квартиру. Поэтому я пришла к Ленуру Азизовичу обратиться, чтобы мне помогли. Я обратился к Ленуру Азизовичу с просьбой включить план газификацию нашего поселка Камыш-Хора. 30 лет нашему поселку, и мы не включены в план. Это очень обидно. Я надеюсь, и мы, вся массив нашего Камыш-Хора, надеется, что включит план газификацию. Bugün grajdanlarnıñ qabulına bütün yarımadadan 20-den ziyade insan keldi. Episi muracaatlar boyunca añlatmalar berildi. Bundan ğayrı yaqın vaqıtta sualler çezilüvi içün çareler baqılacaq. Проблематика в целом ясна. Конечно же, есть вопросы, которые необходимо проработать вместе с администрациями по тем или иным причинам, которые, объективные причины, которые были сняты с жильем, с учета по жилью. Вместе с тем уже даем разъяснение по тому вопросу, как мы вчера анонсировали, о выделении земельных участков уже в Симферопольском районе. Вот, чтобы людям уже было понимание, куда обращаться, с какими документами и как будет в дальнейшем разрешаться вопрос. Поэтому также в части гражданства сегодня также были нашими специалистами, мною лично даны разъяснения по тем или иным вопросам для дальнейших разрешений. Hatırlatamız, Devlet milletlerara komitetinde grajdanlarnıñ qabulını er aynıñ birinci ve üçünci cuma aqşamı künleri keçirile. Sizni Aqmescitte Trubaçenko 23 a adresi boyunca saat doquzdan saat on üçkece qabul eterler. Evelden yazılmaq kerek, malümat içün telefon ekranlarıñızda, qoşma yedi 36 52 55 20 on. Qırım paytahtında bordürğa yaqın yerlerde topraq ve başqa çöplük toplanıluvı ve alıp ketirilüvi boyunca işler devam ete. Bu aqta Gorod adlı munitsipal bücet müessiseniñ müdiri Nikolay Konovalov haber etti. Müessiseniñ müdiri aytqanına köre, şeer avtomagistralleri temizlenüvinde Bobcat ve KAMAZ maşinaları iştirak ete. Şimdiki vaqıtta iş Keçkemetskaya ve Kuybışeva soqaqlarında alıp barıla. По графикам нашей, нашей уборки прибордюрной полосы у нас к э, поминальным дням, так скажем, это весенним праздникам, мы готовим э, территорию где-то Кичкеметскую, потом выходим на улицу Куйбышева и до самого Абдала чистим полосу до 10 числа мы должны ее полностью очистить, подготовить, чтобы там было все чисто и красиво. Arbiy komissariat 100 yaşını toldurdı. Bugün Aqmescitte arbiy hadimler, hızmet etkenler ve veteranlar içün bayram merasimi olıp keçti. Mahsus olar içün bayram programmasını azırladılar. Anda icadiy kollektivler öz oyunlarını ve yırlarını taqdim ettiler. Eñ yahşı hızmetçilerge teşekkürnameler ve cumhuriyet başınıñ adından saatlar bağışladılar. Я пожелаю всем нашим будущим и настоящим воинам, которые сейчас несут службу, самое главное здоровье, а честь и долг, это, я думаю, каждого гражданина, который должен отдать свой воинский долг согласно федеральных законов Российской Федерации. Filologiya fenleri teren ögrenilgen mahsus mekteplerniñ 10 taqımı Qırımtatar akademik teatri binasında birinci yer qazanmaq içün yarışta iştirak ettiler. Spektakller ve sanalaştıruvlar ingliz tilinde yañğıradı. Artistlik qabiliyetlerine ve ustalığına aqiqiy jüri qıymet kesti. Bu aqta Enver Ablâziz. Rus tilinde bir söz yoq. Yarımadanıñ mekteplerinden kelgen on taqım eñ küçlü olmaq içün yarışladılar. Er bir gruppağa ingliz tilinde spektaklniñ köstermek içün on beş daqqa berildi. Jüri azaları aktörlıq qabiyetlerine, azırlanuvına ve çetel tilini bilgenlerine qıymet kestiler. Olarnıñ arasında ocalar, tilşınaslar ve medeniyet erbapları oldılar. Oh, who is a pretty girl? Who are you? Перевод текста это Ой, что это за прекрасная девушка, кто ты? Это был мой весь текст, и я обращался к принцессе, и она меня взяла, как обычно. Мы, главное, выступили, все прошло хорошо, ничего лишнего не было. И главное не переживать. Esasen iştirakçilerniñ arasında filologiya fenlerini teren ögrengen mahsus mektepleriniñ talebeleri bulundılar. Yarışnıñ qaideleri boyunca rus tilinde laf etmek yasaq. Atta alıp barıcılar merasim ketişatında doğmuş tilde bir söz bile qaçırmadılar. Есть много различных кружков, где английский язык в приоритете. Поэтому мы объединили это все, и получилась вот такая сказка. Работать, конечно, было сложно, детки маленькие. Очень помогал классный руководитель этого класса и мои коллеги. Мы все вместе сделали это. Spektakller çeşit türlü mevzularnı köterdiler, bu masallar, poemalar, novellalar ve müellif stsenariyleri, ihtisasiy dekoratsiyalar ve özgün kiyimler. Er kes mesüliyetlik ile yanaştı, neticeler de bunı tasdıqladı. Я был морским царем, ну, одна из самых главных ролей. Я была главной из разбойниц. Я выступал за принца Англии, поэтому надо было подобрать костюм, то есть взять туфли, пиджак, брюки. Böyle formatta merasimler keçirilüvi birinci değil. Mında em til ameliyatı, em balalar dostlaşması, em de episi iştirakçiler içün parlaq duyğular. Çıqışlardan neler bekleysiñiz degen sualge balalar qısqa ve añlayışlı cevap bereler. Enver Ablâziz, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Şimdilik bolğan malümatlarımız edi. Nevbetteki haberlerniñ çıqışlarını qaçırmañız. Efirde körüşkence.